Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Heti TV's foreign language news broadcast. My name is Adam, and first for the news in English. Hungary supports Israel and fights against prejudice against Israel in the United States and the European Union, said Péter Szijjártó, Minister of Foreign Trade and Foreign Affairs, to the Jerusalem Post. Szijjártó visited Israel on Thursday to prepare the Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu's visit to Budapest on the 18th of July. Now, Péter Szijjártó emphasized that we fully support the Middle East peace process wholeheartedly. He emphasized that a number of Jewish cultural festivals are being held in Hungary. The government has made efforts to reconstruct and preserve synagogues and Jewish cemeteries. Holocaust denial can now be punished with imprisonment, and we have zero tolerance for anti-Semitism. The United States President has asked the Muslim countries to form a coalition with the United States in the Middle East for the purpose of eliminating all forms of terrorism. Donald Trump spoke in Riyadh at the summit where representatives of 55 Muslim countries were present. He called for the isolation of Iran in addition to establishing a global coalition against terrorism and described the fight against terror as a battle between good and evil and not a fight between different civilizations. Donald Trump's two-day visit to Saudi Arabia has already brought enormous results after the first day. A total of $380 billion worth of business agreements have been concluded with the Desert Kingdom. This includes a deal where Saudi Arabia will buy helicopters and anti-missile systems from the U.S. for $110 billion, making it the most expensive weapon deals in history. Now, United States President Donald Trump finished his visits to Israel and the Palestinian territories on Tuesday with an optimistic speech on peace in the Middle East. Now, although his speech did not contain any specific steps, he also expressed his full support for Israel and confirmed that Iran would not be allowed to have nuclear weapons. The American president did not say that Jerusalem was the capital of Israel or that the city belonged to the Jewish people, and did not comment on his promise made during his electoral campaign to move the American embassy to Jerusalem. On Tuesday, when visiting Bethlehem in the territory governed by the Palestinian Authority, U.S. President Donald Trump urged the Palestinian people and the Israelis to restart the peace process. Trump praised the Palestinians for their cooperation with Israel in both security issues and counterterrorism efforts, but also added that there can be no peace in a country where violence is accepted. Now, Donald Trump assured Benjamin Netanyahu that he did not speak about Israel to the Russian foreign minister in Washington. The U.S. president referred to press reports regarding that he allegedly handed over information from Israeli intelligence at a meeting with Sergei Lavrov 2 weeks ago. I did not mention Israel, Trump emphasized. Now, the British police launched an intensive hunt for Salman Abedi's accomplices who allegedly helped the attacker to build the bomb that was used in the terrorist attack in Manchester. Now, according to the investigators, the construction of the explosive requires a certain level of expertise and competence, and it is assumed by the authorities that the attacker did not build it alone. The alleged offender's father and 2 siblings were also considered extremists by the Libyan authorities. Now, Theresa May was outraged and will call on Trump after the name of the Manchester suicide bomber has been leaked in the U.S. media. Now, after the attack, Salman Abedi's name was circulated in the U.S. press in the afternoon. However, the BBC, for example, only confirmed this information early in the evening. As a result, the British police will not share information with the U.S. regarding this investigation, and the British Prime Minister is likely to discuss the matter with the U.S. President in the summer's NATO summit. Now, Pope Francis had a half-hour private conversation with the American President Donald Trump in the Vatican, and then, according to tradition, they exchanged gifts. According to reporters present, the American president said at their meeting that it is a great honor for him to meet with the head of the Catholic Church. The Pope only replied with a welcome. Upon leaving, Donald Trump told the Pope that he will not forget that we all need peace. Now, Russian Foreign Minister Sergei Lavrov stated that during his negotiations in the U.S., he did not talk to Donald Trump about the replacement of James Comey, former head of the FBI. The New York Times reported that Trump had told Lavrov and Sergei Kislyak, Russia's ambassador to the U.S., last week that the replacement of Comey had alleviated the huge pressure he had to endure due to the investigation regarding the alleged Russian interference in the 2016 U.S. presidential election.
Now, each and every year, the list of the world's most livable cities is published. Budapest has been in the middle section of the competition for years, but the capital of neighboring Austria has been on top of the list for the past 8 years. Now, terrorism has set some problems on some cities, but Vienna does not appear to be affected, according to the Mercer list, which announced that the Austrian capital, as the most livable city in the world, was chosen for the 8th time. Now, among the cities towards the top of the list are mostly European places such as Zurich, Munich, Düsseldorf, Frankfurt, Geneva, Copenhagen, and Basel. And now for a sports update, Jenson Button, who temporarily retired from Formula One, returns to the racetrack. The British world champion takes over the position of Spanish European champion Fernando Alonso at McLaren. The Formula One Monaco Grand Prix will be held this weekend, and Fernando Alonso will not be present, as he's starting at the Indy 500 race in the US, and the two races are held at the same time. Consequently, McLaren has reactivated his former pilot Jenson Button for the current weekend. And now for a weather update on Saturday and Sunday, we can expect a sunny and dry day. Temperatures will peak around 23 and 26 degrees on Saturday and 23 and 27 on Sunday. At the beginning of next week, weather will stay mild and no rain can be expected. For further news, please visit our websites at hetitv.com or breuerpress.com. So much for the news in English, and now we turn to Peter with the news in German. Schönen guten Abend, liebe Zuschauer. Mein Name ist Peter Gardosch und nun folgen die Nachrichten auf Deutsch. Ungarn unterstützt Israel und kämpft gegen Vorurteile gegen Israel in den Vereinten Nationen und der Europäischen Union, sagte Peter Szijjártó, Minister für Außenhandel und Auswärtige Angelegenheiten der Zeitung The Jerusalem Post. Szijjártó besuchte Israel am Donnerstag, um den Besuch des israelischen Ministerpräsidenten Benjamin Netanyahu am 18. Juli in Budapest vorzubereiten. Peter Szijjártó betonte, wir unterstützen den Nahostfriedensprozess mit ganzem Herzen. Er betonte, dass in Ungarn eine Reihe von jüdischen Kulturfestivals stattfinden und dass sich die Regierung bemüht, Synagogen und jüdische Friedhöfe zu rekonstruieren und zu bewahren. Er betonte des Weiteren, dass Holocaustleugnung mit einer Gefängnisstrafe bestraft werden kann und dass es bei uns Zero Toleranz gegen Antisemitismus gibt. Der US-Präsident hat die muslimischen Länder aufgefordert, eine Koalition mit Amerika im Nahen Osten zu bilden, um alle Formen des Terrorismus zu beseitigen. Donald Trump sprach in Riad auf einem Gipfel, wo die Vertreter von 55 muslimischen Ländern anwesend waren. Er forderte die Isolierung des Irans zusätzlich zur Gründung einer globalen Koalition gegen Terrorismus und beschrieb den Kampf gegen Terror als Kampf zwischen Gut und Böse, nicht als Kampf zwischen verschiedenen Zivilisationen. Der zweitägige Besuch von Donald Trump in Saudi-Arabien hat bereits nach dem ersten Tag enorme Ergebnisse gebracht. Mit dem Wüstenkönigreich wurden insgesamt 380 Milliarden Dollar Handelsverträge abgeschlossen. Dazu gehört ein Abkommen, unter dem Saudi-Arabien Hubschrauber und Raketensysteme aus den USA für 110 Milliarden Dollar kauft, was eines der größten Waffengeschäfte in der Geschichte ist. US-Präsident Donald Trump beendete seinen Besuch in Israel und in den palästinensischen Gebieten mit einer optimistischen Rede über den Frieden im Nahen Osten, obwohl seine Rede keine konkreten Schritte enthielt. Trump drückte seine volle Unterstützung für Israel aus und bestätigte, dass es dem Iran nicht erlaubt wird, Atomwaffen zu erwerben. Der amerikanische Präsident sagte nicht, dass Jerusalem die Hauptstadt Israels war oder dass die Stadt dem jüdischen Volk gehörte, und er hat sein Versprechen, das er während seiner Wahlkampagne gemacht hat, dass die amerikanische Botschaft nämlich nach Jerusalem verlegt wird, nicht erwähnt. Am Dienstag, als er Bethlehem in dem von den palästinensischen Behörden besetzten Gebiet besuchte, forderte der US-Präsident Donald Trump das palästinensische Volk und die Israelis auf, den Friedensprozess neu zu starten. Trump lobte die Palästinenser für ihre Kooperation mit Israel in Sicherheitsfragen und für ihre Bemühungen um Terrorismusbekämpfung. Er fügte jedoch hinzu, dass es keinen Frieden in einem Land geben kann, in dem Gewalt akzeptiert wird. Donald Trump versicherte Benjamin Netanyahu, dass er mit dem russischen Außenminister in Washington nicht über Israel gesprochen hat. Der US-Präsident bezog sich auf die Presseberichte, laut deren er angeblich Informationen vom israelischen Nachrichtendienst bei einem Treffen mit Sergei Lavrov vor 2 Wochen übergeben habe.
Ich habe Israel nicht erwähnt, betonte Trump. Die britische Polizei startete eine intensive Jagd auf Salman Abedis Komplizen, die angeblich dem Angreifer geholfen hatten, die Bombe zu bauen, die im Terroranschlag in Manchester verwendet wurde. Nach Ansicht der Ermittler erfordert der Bau einer solchen Bombe ein gewisses Maß an Fachwissen und Kompetenz. Und die Behörden gehen davon aus, dass der Angreifer sie nicht alleine baute. Auch der Vater und 2 Geschwister des angeblichen Täters sind den libyschen Behörden als Extremisten bereits bekannt. Theresa May war empört und wird Trump zur Rechenschaft ziehen, nachdem der Name des Manchester-Selbstmordattentäters in den US-Medien veröffentlicht wurde. Nach dem Angriff wurde der Name von Salman Abedi in der US-Presse am Nachmittag veröffentlicht, obwohl die BBC zum Beispiel diese Information erst abend bestätigte. Infolgedessen wird die britische Polizei keine Informationen mit den Vereinigten Staaten über die Untersuchung des Manchester-Angriffes teilen und die britische Premierministerin wird diese Frage mit dem US-Präsidenten wahrscheinlich im Sommer auf dem NATO-Gipfel diskutieren. Eine halbe Stunde dauerte das Gespräch zwischen Papst Franziskus und Donald Trump im Vatikan und dann tauschten sie nach der Tradition Geschenke aus. Laut den Reportern sagte der amerikanische Präsident bei ihrer Begegnung, dass es eine große Ehre für ihn sei, mit dem Oberhaupt der katholischen Kirche zu treffen. Der Papst antwortete darauf lediglich mit Willkommen. Nach der Audienz sagte Donald Trump dem Papst, dass er nicht vergessen wird, dass wir alle in Frieden leben möchten. Der russische Außenminister Sergei Lavrov erklärte, dass er während seiner Verhandlungen mit den USA mit Donald Trump nicht über den Ersatz von James Comey, dem ehemaligen Präsidenten des Federal Bureau of Investigation, gesprochen hat. Der New York Times berichtete, dass Trump Lavrov und Sergei Kislyak, dem russischen Botschafter in den Vereinigten Staaten, letzte Woche erzählt habe, dass der Ersatz von Comey den riesigen Druck, den er wegen der Untersuchung bezüglich der angeblichen russischen Einmischung in die 2016 US-Präsidentschaftswahlen ertragen musste, entschärft hat. Jedes Jahr wird die Liste der lebenswertesten Städte der Welt veröffentlicht. Budapest ist seit Jahren im mittleren Teil der Liste, aber die Hauptstadt des benachbarten Österreichs ist seit 8 Jahren bereits ganz oben auf der Liste. Der Terrorismus hat die Rangordnung einiger Städte auf der Liste des Mercer-Forschungsinstituts beeinflusst, nicht aber die von Wien. Wien ist nämlich dieses Jahr zum 8. Mal zum lebenswertesten Stadt der Welt gewählt worden. Zu den Städten, die weit oben auf der Liste sind, gehören hauptsächlich europäische Städte wie Zürich, München, Düsseldorf, Frankfurt, Genf, Kopenhagen und Basel. Und zu den Sportnachrichten. Jenson Button, der sich vorübergehend aus der Formel 1 zurückgezogen hat, kehrt nun zur Rennstrecke zurück. Der britische Weltmeister übernimmt die Position des spanischen Europameisters Fernando Alonso bei McLaren. Der Formel 1 Monaco Grand Prix findet dieses Wochenende statt und Fernando Alonso wird nicht dabei sein, da er beim Indy 500 Rennen in den USA startet und die beiden Rennen gleichzeitig stattfinden. Infolgedessen hatte McLaren seinen ehemaligen Piloten Jenson Button für dieses Wochenende reaktiviert. Nun zu den Wetternachrichten. Am Samstag und Sonntag können wir einen sonnigen, trockenen Tag erwarten. Die Höchsttemperatur wird am Samstag um die 23 und 26 Grad und am Sonntag zwischen 23 und 27 Grad liegen. Zu Beginn der nächsten Woche bleibt das Wetter warm und kein Niederschlag ist zu erwarten. Für weitere Nachrichten besichtigen Sie bitte unsere Webseiten www.hettitv.com sowie www.breuerpress.com. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit und nun folgen die Nachrichten auf Französisch von Adam. Et maintenant, les titres en français. Bonsoir à tous, moi je m'appelle Adam. La Hongrie soutient Israël et lutte contre les préjugés subis par Israël au sein de l'ONU et de l'Union européenne, a déclaré Péter Szijjártó, ministre hongrois des Relations économiques extérieures et des Affaires étrangères au quotidien The Jerusalem Post. M. Szijjártó s'est rendu en Israël jeudi afin de préparer les négociations de Budapest du Premier ministre israélien, Benjamin Netanyahu, prévues le 18 juillet. Péter Szijjártó a souligné, et je cite, « Nous soutenons très sincèrement et très fermement le processus de paix au Moyen-Orient ». Il a rappelé que de nombreux festivals juifs étaient organisés en Hongrie, que le gouvernement avait fait des efforts pour rénover et conserver les synagogues et les cimetières juifs, que la négociation de la Shoah était passible d'une peine d'emprisonnement et que la tolérance zéro était pratiquée contre l'antisémitisme.
Le président américain a demandé aux pays musulmans de créer une coalition avec l'Amérique afin d'écraser toutes les formes de terrorisme au Moyen-Orient. Donald Trump a fait cette demande à Riyad à l'occasion d'un sommet auquel participaient les leaders politiques de 55 pays musulmans. En dehors de la création d'une coalition internationale contre le terrorisme global, le président américain a également appelé à isoler l'Iran en décrivant la lutte contre le terrorisme non pas comme la lutte des civilisations, mais comme la lutte du bien contre le mal. La visite de 2 jours de Donald Trump en Arabie Saoudite a apporté des résultats extraordinaires dès le premier jour. Des contrats d'affaires d'un montant total de 380 milliards de dollars ont été conclus avec le royaume désertique. Dans ce cadre, l'Arabie Saoudite achète aux États-Unis des hélicoptères et des systèmes de défense antimissiles pour 110 milliards de dollars, correspondant à l'une des plus grandes transactions d'armées conclues dans l'histoire. Mais non, le président américain Donald Trump a terminé sa visite effectuée sur les territoires israéliens et palestiniens par un discours optimiste concernant la paix au Moyen-Orient, bien qu'aucune mesure concrète n'ait été mentionnée. M. Trump a clairement déclaré que les États-Unis soutenaient Israël. Il a confirmé qu'il ne permettrait pas à l'Iran d'acquérir l'arme nucléaire. Le président américain n'a pas précisé que Jérusalem était la capitale d'Israël ou du peuple juif. Il n'a non plus évoqué sa promesse faite pendant sa campagne électorale, selon laquelle l'ambassade américaine serait transférée à Jérusalem. Mardi, lors de sa visite de Bethléem, il a exhorté la relance du processus de paix entre les Palestiniens et les Israéliens sur les territoires contrôlés par l'autorité palestinienne. M. Trump a félicité les Palestiniens pour la coopération menée avec Israël en matière de sécurité et leurs mesures antiterroristes, mais il a également ajouté que la paix ne peut jamais s'enraciner dans un environnement où la violence est tolérée. Donald Trump a assuré Benjamin Netanyahu qu'il n'avait pas parlé d'Israël avec le ministre russe des Affaires étrangères à Washington. En effet, le président américain a fait référence aux articles de presse selon lesquels, lors de sa réunion tenue il y a 2 semaines avec Sergei Lavrov, il lui aurait transmis des informations provenant des services de renseignement israéliens. « Je n'ai jamais mentionné Israël », a souligné M. Trump. La police britannique a lancé une chasse intensive aux complices présumés de Salman Abedi, l'auteur de l'explosion de Manchester, soupçonné d'avoir aidé l'auteur à fabriquer la bombe utilisée lors de l'attentat. Selon les enquêteurs, la construction de dispositifs explosifs utilisés pour l'attentat nécessite une certaine compétence et un savoir-faire, ce qui permet aux autorités de penser que le kamikaze n'était pas seul pour fabriquer la bombe, mais que d'autres l'ont aidé lors du montage. Le père et les frères de l'auteur présumé de l'attentat étaient également répertoriés comme des extrémistes par les autorités libyennes. Theresa May a été choquée et demandera des explications à Donald Trump après que le nom de l'auteur de l'explosion de Manchester a été révélé dans les médias américains. Après l'attaque, le nom de Salman Abedi a commencé à retenir dans la presse américaine dans l'après-midi, tandis que cette information n'a été confirmée par la BBC qu'en début de soirée. Suite à cet incident, la police britannique ne partagera plus ces informations avec les États-Unis concernant l'enquête menée au sujet de l'explosion. La première ministre britannique en discutera probablement avec le président américain lors du sommet de l'OTAN prévu pour cet été. Le pape François a mené une conversation privée d'une trentaine de minutes avec le président américain Donald Trump au Vatican, puisque, conformément aux traditions, ils se sont offerts des cadeaux. Selon les journalistes présents sur les lieux au début de leur entretien, le président américain a dit que c'était un grand honneur pour lui d'être reçu par le chef d'église de l'Église catholique. La réponse du pape était une simple « bienvenue ». Au moment de son départ, Donald Trump a dit au pape qu'il n'oublierait pas tout le monde avait besoin de la paix. Donc, le ministre russe des Affaires étrangères, Sergei Lavrov, a affirmé que lors de ces négociations américaines, il n'avait pas discuté avec le président Donald Trump de la révocation de James Comey, l'ex-directeur du FBI. Selon les informations du quotidien The New York Times,
Lors de la rencontre de la semaine dernière organisée à la Maison Blanche, M. Trump aurait dit à M. Lavrov et l'ambassadeur russe à Washington, c'est-à-dire Sergei Kislyak, que le limogeage de Comey avait atténué l'énorme pression qu'il avait dû subir à cause de l'enquête liée à l'implication présumée de la Russie dans l'élection présidentielle américaine de 2016. La liste des villes les plus agréables à vivre est publiée chaque année. Depuis plusieurs années, Budapest se trouve au milieu du classement, tandis que la capitale de l'Autriche, toute proche, a remporté la première place pour la 8e fois consécutive. Le terrorisme a considérablement affecté la position de quelques villes. Il semble que la ville de Vienne soit indétrônable en tête de la liste de l'Institut de recherche Mercer, étant puisque la capitale autrichienne est classée pour la 8e fois consécutive la ville la plus agréable à vivre au monde. Ce sont essentiellement les villes européennes qui dominent le classement. Hormis Vienne, la tête du peloton comprend également Zurich, Munich, Düsseldorf, Francfort, Genève, Copenhague et Ville de Bâle. Et maintenant les actualités sportives. Après s'être retiré provisoirement de la Formule 1, Jenson Button est de retour dans le grand cercle. Le champion du monde britannique remplacera chez McLaren le champion du monde espagnol, Fernando Alonso. Le Grand Prix de Monaco sera organisé ce week-end sans Fernando Alonso, qui fera ses prévus aux 500 000 d'Indianapolis aux États-Unis, qui aura lieu en même temps que la course de F1. McLaren a ainsi réactivé pour ce week-end son ancien pilote, Jenson Button. Et les météos, un temps ensoleillé et sec est prévu pour samedi et dimanche. Les températures monteront jusqu'à 23 à 26 degrés samedi et jusqu'à 27 degrés dimanche. Pendant les premiers jours de la semaine prochaine, le temps sera de plus en plus chaud. Aucune précipitation n'est prévue. Et merci beaucoup pour votre attention. Pour encore plus d'actualités, rendez-vous sur nos sites internet à htv.com ou breuerpresse.com. Merci beaucoup et maintenant les titres en chinois. וכעת החדשות בעברית. הונגריה תומכת בישראל ונאבקת נגד דעות קדומות נגד ישראל גם באו"ם וגם באיחוד האירופי, אמר פיטר סיארטו, שר החוץ וכלכלת החוץ ההונגרי, לג'רוזלם פוסט. סיארטו ביקר בישראל ביום חמישי כדי להכין את ביקורו של ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו לבודפשט ב-18 ביולי. פיטר סיארטו הדגיש כי אנו תומכים לחלוטין בתהליך השלום במזרח התיכון בלב שלם. הוא הדגיש כי בהונגריה מתקיימים מספר פסטיבלים תרבותיים יהודיים, הממשלה עשתה מאמצים לבנייה ושימור בתי כנסת וביתי עלמין, ניתן להעניש את הכחשת השואה עם מאסר, והונגריה אינה מקבלת שום צורה של אנטישמיות. נשיא ארצות הברית ביקש מהמדינות המוסלמיות להקים קואליציה עם ארצות הברית במזרח התיכון במטרה לחסל את כל צורות הטרור. דונלד טראמפ דיבר בריאד בפסגה שבה נכחו 55 נציגים של מדינות מוסלמיות. הוא קרא לבידודה של איראן בנוסף להקמת קואליציה עולמית נגד הטרור, ותיאר את המאבק בטרור כמאבק בין טוב לרע ולא מאבק בין תרבויות שונות. ביקורו של דונלד טראמפ בין יומיים בסעודיה כבר הביא לתוצאות עצומות לאחר היום הראשון. הסכמים עסקיים בשווי של 380 מיליארד דולרים הושלמו עם הממלכה. זה כולל עסקה שבה סעודיה תקנה מסוקים ומערכות טילים מארצות הברית תמורת 110 מיליארד דולר, אחת מעסקאות הנשק היקרות ביותר בהיסטוריה. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ סיים את ביקורו בישראל ובגדה המערבית ביום שלישי בנאום אופטימי על השלום במזרח התיכון, אם כי נאומו לא הכיל שום צעדים קונקרטיים. טראמפ הביע את תמיכתו המלאה בישראל ואישר כי איראן לא תהיה רשאית לרכוש נשק גרעיני. הנשיא האמריקני לא הזכיר שירושלים היא בירת ישראל או שהעיר שייכת לעם היהודי, ולא דיבר על הבטחתו במהלך מסע הבחירות שלו להעביר את שגרירות ארצות הברית לירושלים. ביום שלישי, בעת ביקור בבית לחם, קרא נשיא ארצות הברית לעם הפלסטיני ולישראלים להתחיל מחדש את תהליך השלום. טראמפ שיבח את הפלסטינים על שיתוף הפעולה שלהם עם ישראל בסוגיות הביטחון והמאמצים שלהם נגד הטרור, אך הוסיף כי לא ייתכן שלום במדינה שבה שולטת אלימות. בפגישה עם ראש ממשלת ישראל הבטיח טראמפ לבנימין נתניהו כי אין זה נכון שהוא מסר מידע שהתקבל מהמודיעין הישראלי לסרגי לברוב לפני שבועיים בוושינגטון. טראמפ הדגיש כי הוא לא הזכיר את ישראל.
המשטרה הבריטית יצאה לציד אינטנסיבי של שותפיו של סלמן עבדי, שלכאורה סייעו לתוקף לבנות את הפצצה ששימשה בפיגוע במנצ'סטר. לדברי החוקרים, הבנייה של חומר הנפץ דורשת רמה מסוימת של מומחיות וכשירות, ולפי הרשויות התוקף לא בנה את הפצצה לבד. אביו של העבריין ושני אחיו נחשבו גם הם לקיצוניים על ידי שלטונות לוב. תרזה מיי זועמת והתקשר לטראמפ לאחר ששמו של המחבל המתאבד במנצ'סטר הודלף לתקשורת האמריקנית. לאחר הפיגוע הופץ שמו של סלמן עבדי בעיתונות האמריקנית אחר הצהריים, אבל ה-BBC אישר את המידע רק בשעות הערב המוקדמות. כתוצאה מכך, המשטרה הבריטית לא תשתף מידע עם ארצות הברית על חקירת הפיגוע במנצ'סטר, וראש ממשלת בריטניה צפויה לדון בכך עם נשיא ארצות הברית בקיץ בפסגת נאט"ו. האפיפיור פרנסיסקוס ניהל שיחה פרטית של חצי שעה עם הנשיא האמריקני דונלד טראמפ בוותיקן, ולאחר מכן, כמסורת, הם החליפו ביניהם מתנות. לדברי העיתונאים הנוכחים, נשיא ארצות הברית אמר בפגישתם כי זה כבוד גדול בשבילו להיפגש עם ראש הכנסייה הקתולית. האפיפיור השיב רק עם ברוך הבא. בצאתו אמר דונלד טראמפ לאפיפיור שהוא לא ישכח שכולנו זקוקים לשלום. שר החוץ הרוסי סרגי לברוב אמר כי במהלך המשא ומתן שלו בארצות הברית הוא לא דיבר עם דונלד טראמפ על החלפת ג'יימס קומי לשעבר ראש ה-FBI. הניו יורק טיימס מדווח כי טראמפ סיפר ללברוב ולסרגי קיסליאק, שגריר רוסיה בארצות הברית בשבוע שעבר, כי החלפתו של קומי הפחיתה את הלחץ העצום שהיה עליו לשאת בשל החקירה על ההתערבות הרוסית לכאורה בבחירות לנשיאות בארצות הברית. עכשיו, מדי שנה מתפרסמת רשימת הערים עם איכות החיים הגבוהה ביותר. בודפשט בחלק האמצעי של הרשימה כבר שנים, אבל בירת אוסטריה השכנה כבר בראש הרשימה בשמונה השנים האחרונות. הטרור הוריד את מקומן של מספר ערים, אך נראה כווינה אינה מושפעת לפי מכון המחקר מרסר, שהכריז על בירת אוסטריה כעיר עם איכות החיים הגבוהה ביותר בפעם השמינית. בין הערים בראש הרשימה יש בעיקר ערים אירופאיות כמו ציריך, מינכן, דיסלדורף, פרנקפורט, ג'נבה, קופנהגן ובאזל. ג'נסון באטר לחדשות הספורט, אשר פרש באופן זמני מפורמולה 1, חוזר למסלול המרוץ. אלוף העולם הבריטי לקח את המקום של אלוף ספרד האירופי פרננדו אלונסו במקלרן. במונאקו גרנד פרי של הפורמולה 1 שיתקיים בסוף השבוע הבא, פרננדו אלונסו לא יהיה נוכח, הוא מתחיל במרוץ האינדי 500 בארצות הברית, ושתיהן נערכות באותו זמן. כתוצאה מכך, מקלרן החזיקה את הנהג שלה לשעבר, ג'נסון באטן, לסוף השבוע הזה. עכשיו למזג האוויר, ביום שבת וביום ראשון אנחנו מצפים למזג אוויר בהיר ויבש. הטמפרטורות יגיע לבין 23 ל-26 מעלות ביום שבת ועד ל-27 מעלות ביום ראשון. בתחילת השבוע הבא מזג האוויר יישאר חם ולא צפוי גשם. לחדשות נוספות אנא בקרו באתרי האינטרנט שלנו ב-htv.com או boyerpress.com. עד כאן החדשות להיום, תודה שהייתם איתנו ושיהיה לכם המשך ערב נעים.